Estonia juht Aivar Mäe siin teie ees. Ole kena, paar sõna, siis ma küsin äkki ise ka midagi. Tiidele päevast, Paide rahvas, ümberkaudset. Aastal möödas sellest, kui ma seisin täpselt sama koha peal. Meil on hea meel, et Paide kultuurikeskusel on sellel aastal juubeli hooaeg. Paide kultuurikeskus saab 30 aastaseks. 30 aastat, see on ühe kultuuriasutuse jooks päris pikk aeg. Ja me ise tahame ka olla selles osaline ja igal aastal me paar korda Paides käime. Ja rahvusooperi jaoks on see suur ettevõtmine, sest ühe etenduse lavale panek nõuab palju inimesi. Sellel aastal on ka Eesti Vabariigi sünnipäev ja kui ma vaatan otsa meie 112. hooajale, siis on see väga Eesti keskne ja Eesti meelne. Kokku tuleb meil välja 8 algupärandit. Tuleb välja kohe septembris Rasmus Puuri uus ooper Pilvede värvid. Tuleb välja Andres Lemba Kastanid tulest, mis on spetsiaalselt kirjutatud Eesti poistekoorile. Siis rahvusooperi poistekoorile. Siis tuleb välja üks ajalugu, Eesti ajalugu pöörav etendus, milleks ongi pealkirjaga Eesti ajalugu, ehk ehmatusust sündinud rahvas. Selle autoriteks on kunstnike ja inseneeride ühendus, MIM projekt. Tuleb välja uus ballett, mille toob lavale Toomas Edur ja muusikaautoriks on Tauno Ains. Kannab pealkirja Katariina esimene. Kui te ajaloost teate, siis Katariina oli tegelikult Eesti naine, liivlane. Lätlased, ta nimi oli Rõngu Marta. Asjalude sunnil jõudis ta Venemaale ja hiljem juba abiellus suure Veetriga. Ja väidetavalt tema oli see naine, kes tegelikult Vene riiki juhtis. Nii kõva naine see oli ja see panakse kõik lavale. Ja tuleb välja ka 72. Aastal Olav Ehala poolt kirjutatud Buratino. Ja tuleb välja pisut teisel kujul, uues seades ja väga palju muusikat, mis tookord Aerospridi ravastuses lavale ei jõudnud, tuleb nüüd esmaesituses ka lavale. Seda rida võiks veel jätkata, sest vähe sellest, et Eesti riigil on sünnipäev, Paide kultuurikeskusel on sünnipäev, on suur juubel ka Eesti balletid. Nimelt ballett saab 100-aastaseks. Ja see oli 22. veebruar, kui esmakordselt ballett tantsis aastal 1918. Tookord olid põhiliselt Moskva tantsijad, sest Eestis veel tantsijad ei olnud. Ja trump oli väga väike, 5 tantsijat. Ja tol korral ei suudetud veel lavale tuua täis balletti. Nüüd aga Paidest. Paides on meie jaoks ajalooline sündmus, sest me toome siia esimest korda ooperi. Ja 15. detsembril me mängime siin samas Paides ooperite ooperit, milleks on Giuseppe Verdi La Traviata. Me teeme väikese muusikase näite ka. See on ooper, mida kõik teavad, kindlasti teate ka joogilaulu. Ja iga aaria, mis seal kõlab, on hit. Nii nagu ka näiteks Pise-ooperis Carmen. Ja teine, nii et see on ajalooline hetk, ja teine ajalooline hetk on veel see, et me toome Paidesse täismetraažilise balleti, nimelt Piotr Tšaikovski Uinuva kaunitari. Ja seda puhku mitte lindiga, vaid me tegime spetsiaalse seade ja me teeme seda täisorkestriga. Ja see kõik toimub 5. juunil ja me anname 2 etetust. Aga vahepeal lõpeb aasta ja 29. detsembril me oleme kogu trupiga siin selleks, et saata ära aasta Paides ja tähistada sünnipäeva. Nii et sel korral võõrustab rahvusooper operetikavaga, on tantsijad, on lauljad, on orkester, nii et kindlasti tulge. Nüüd aga on valmis Jelena Prasnik ja klaveril Riina Pikani. Selleks, et algul ma mõtlesin, et ma laulan Jelenaga duetti La Traviatast,
aga Jelena kohe nagu nõus ei olnud ja sellepärast esitab Jelena aaria Giuseppe Verdi ooperist La Traviata esimesest vaatusest Violetta aaria. Oh,
enne kui tuleb lavale ballett. Nagu ma ütlesin, et 5. juunil me tuleme täis balletiga siia koos orkestriga selleks, et esita teile Piotr Tšaikovski balletti Uinov kaunitar. Ja täna on meil Heidi Kopti ühe kassi rollis ja teise kassi rollis on Francesca Piccini. Jutud sellest, et kassid on targad loomad, vastab tõele ja täna nad räägivad või tantsivad siin laval kassi armastusest. Nii et ees on Heidi Kopti ja Francesca Piccini. Palun!